Welcome back everybody, kembali lagi bersama Om Gendut. Hari ini Om mau unboxing keyboard mechanical dari Aula ya. Ini seri F3032, seri Win angin ya. Ini 87 tombol ya. Ini TKL, dari gambarnya bisa kelihatan ini TKL ya. Terus ini kabel, ada backlight efeknya ya. Terus oke, ini warnanya hitam, switchnya warna coklat. Kita langsung buka aja guys. Oke, langsung kita lihat aja isinya apa. Pastinya keyboardnya ya guys. Oh, keyboardnya warna hitam, kotaknya kita geser dulu. Ada keycaps yang warna oranye. Terus ada kabel datanya, kabel data standar ya, kabel data standar. Ada manual booknya, terus ada kartu garansinya kecil, sama keycap puller ya. Cuma ada keycap puller, nggak ada switch cadangan atau switch puller juga nggak ada ya. Oke, ini warna switchnya switch brown ya. Kalau dari kotaknya sih tertulis begitu ya. Kita coba lihat suaranya. Oke, ini linear, nggak ada suara kliki. Ya mirip sekali dengan yang red ya. Oke, kita coba nyalain, bisa nggak ya? Pakai power bank. Colokannya di sebelah mana? Oh, di atas. Oke, ini kita coba nyalain pakai PC ya. Ternyata pakai powerbank nggak bisa. Nah, ini penampakan lampunya. Ini sepertinya lampunya masih ini ya, belum full RGB ya. Lampunya masih rainbow kayak gini guys. Untuk finishingnya lumayan lah, lumayan berat, terus halus. Cuma memang dia modelnya agak tajam-tajam ya di bagian ujung-ujungnya ya, agak tajam memang desainnya. Terus apa lagi ya? Oh, bagian belakangnya ada karetnya, udah ada karet, sama kakinya bisa dinaikin, ada 2 tingkatan ya kakinya. Terus karetnya juga lumayan banyak nih. Ada lumayan lebar lah ya, bukan banyak, ada 4 sisi, cuma karetnya lebar dan ngegrip dengan sempurna sih. Termasuk di bagian kaki yang bisa dinaikin juga ada karetnya ya. Nah, ini ada versi dongle-nya nih sepertinya, karena udah ada cetakannya di sini ya. Cuma yang kita unboxing ini yang versi kabelnya guys, TKL. Oke, kurang lebih kayak gitu aja unboxing hari ini. Kalau ada pertanyaan lebih lanjut mungkin bisa ditanyakan di kolom komentar ya. Ini seri Aula 3032 warna black, switchnya brown. Oke, terima kasih yang udah nyimak. Bye bye everybody.